So hello everyone, আজি আমি ডিসকাস কৰিম CEE কাৰণে প্লান্ট ফিজিওলজিৰ ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যনছ শেষলৈ চাই থাকোঁ। আমি তিনিটা চেপ্টাৰ ডিসকাস কৰিম, ফটোসিনথেসিস ইন হায়াৰ প্লান্টছ, ৰেস্পিৰেশ্যন ইন প্লান্টছ এণ্ড প্লান্ট গ্ৰোথ এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট, মানে প্লান্ট গ্ৰোথ এণ্ড ৰেগুলেটৰ্ছ, কি হৰমন আছে, কেনেদৰে কি কৰে, চ' এই সকলোবোৰ বস্তু উইদিন দ্য MCQs তোমালোকৰ ডিসকাস কৰিম, ঠিক আছে। চ' শেষলৈ চাই থাকা। চ' মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি আমি চামাৰীখিনি ডিসকাস কৰি ল'ম, অ'কে। চোৱা, চ' ফাৰ্ষ্ট চেপ্টাৰটো তোমালোকৰ কি আছিল, ফটোসিনথেসিস ইন হায়াৰ প্লান্টছ। চ' ইয়াতে তোমালোকে জানিবলগীয়া বস্তু হ'ল লাইট হাৰ্ভেষ্টিং কমপ্লেক্স কি হয়। লাইট হাৰ্ভেষ্টিং কমপ্লেক্সত আমি কি ইয়াতে মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ল PS1 এণ্ড PS2, অ'কে। PS1 আৰু PS2, PS1 আৰু PS2ৰ ৱেভলেংথ আমি জানিব লাগিব। মনত ৰাখিবা যে PS1 আৰু PS2 ইয়াতে ৱেভলেংথ কেইটা হয়, PS1 হয় তোমালোকৰ 700, আৰু ইয়াৰ পৰা -20 কৰিলে 700 -20 কৰিলে কিমান হ'ব, 680। এইটো হ'ল PS2, মানে ফাৰ্ষ্ট কামছ ফাৰ্ষ্ট এণ্ড ছেকেণ্ড, অ'কে। চ' যোনটো প্ৰথমে আহিব কি বেছিকৈ পাব, চ' PS1 700 এণ্ড 680 মনত ৰাখিবা, অ'কে। ইটছ ফটো চিষ্টেম হেজ এ ৰিয়েকশ্যন চেণ্টাৰ, চবৰে কি থাকে, ৰিয়েকশ্যন চেণ্টাৰ থাকে, যোনটো আমি ক্ল'ৰফিল এ বুলি কৈছোঁ, অ'কে। ৰিয়েকশ্যন চেণ্টাৰটো কি, ক্ল'ৰফিল এ। and antennae molecule আমাৰ কি আছে, other pigments except chlorophyll A. It could be PS1 and PS2, okay. Then phases of photosynthesis আমি কি জানো, সে তাৰ আগতে তোমালোকৰ ইয়াতে ধুনীয়াকৈ চেপ্টাৰ চিত্ৰ এটা দি আছে। চিত্ৰটো কি দেখুওৱা আছে যে তোমালোকৰ কি পিগমেণ্ট মলিকুল, যোনবোৰ পিগমেণ্ট মলিকুলছ আছে তোমালোকৰ গছৰ পাতত পিগমেণ্টছ থাকিব ন। চ' যেতিয়া তাৰ পৰা সূৰ্যৰ পোহৰ আহিব, ইয়াৰ পৰা তুই যোনটো ইলেক্ট্ৰন ৰিলিজ কৰিব, ইয়াৰ পৰা ৰিলিজ কৰা বস্তু এটা ওপৰত কোনোবা এটা ধৰি ৰাখিব লাগিব। যোনে ধৰি ৰাখিব সেইটোৰ নাম হ'ল প্ৰাইমেৰী একচেপ্টাৰ, মনত ৰাখিবা। চ' এইটোৱে হ'ল তোমালোকৰ লাইট হাৰ্ভেষ্টিং কমপ্লেক্সৰ মেইন কাম। যেতিয়া আমাৰ প্লেন পৃষ্ঠত, মানে তোমালোকৰ যোনটো গছৰ য'ত ক্ল'ৰফিল থাকিব ন, তাতে যেতিয়া সূৰ্যৰ পোহৰ পৰিব, সূৰ্যৰ পোহৰ পৰিলে ইয়াৰ পৰা যোনটো ইলেক্ট্ৰন ৰিলিজ হ'ব তাক কোনোবা এটা ধৰি ৰাখিব লাগিব। ধৰি ৰখোৱাটোৰ নাম কি, প্ৰাইমেৰী একচেপ্টাৰ, মনত ৰাখিবা হ'ল। দেন ফেজেছ অফ ফটোচিনথেচিছ, এজ ইউ ন' আমাৰ ইয়াতে কি থাকে, লাইট ডিৰেকশ্যন এণ্ড ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যন। So light direction, it requires a direct energy to light and make NADPH and ATP. It কি হয়, ইউজ হয় ইন দ্য মানে ইয়াতে কি বনায়, NADPH and ATP বনায়, য'ত আমি ইউজ কৰিম ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যনত। মনত ৰাখিবা, লাইট ডিৰেকশ্যনত লাইট ডিৰেকশ্যনত যোনটো বস্তু আমি বনাইছোঁ সেইটো আমি ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যনত ইউজ কৰিম। ইট অকাৰ্ছ ইন থাইলাকইড। ইয়াতে এটা কুৱেশ্যনে আহে যে লাইট ডিৰেকশ্যন ক'ত হয়, অ'কে। দেন তোমালোকৰ আহিল ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যন। ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যন আমাৰ কি হয় যে প্ৰডাক্টছ অফ লাইট ডিৰেকশ্যন, ছাৰ প্ৰডাক্টছ অফ লাইট ডিৰেকশ্যনছ মানে কি, NADPH and ATP। চ' এইটো আমি ইউজ কৰিম টু মেক এ গ্লাইচেৰলডিহাইড 3-ফছফেট ফ্ৰম ৰিডাকশ্যন অফ CO2। কাক ৰিডাকশ্যন কৰিছোঁ, CO2 মলিকুলক, অ'কে। আৰু ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যন আমাৰ ক'ত হয়, ষ্ট্ৰমাত হয়। লাইট ডিৰেকশ্যন থাইলাকইড, ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যন আমাৰ ক'ত হয়, ষ্ট্ৰমা, মনত ৰাখিবা, অ'কে। চ' ইয়াতে এইটো তোমালোকৰ গ্ৰেনাম দিয়া আছে। চ' এটা এটা কৰিলে আমি কি ক'ম, থাইলাকইড, আৰু গোটেইকেইটা একেলগে গ্ৰেনাম। চ' ইয়াতে হাইড্ৰজেন ক'লৈ ৰিলিজ হৈছে, হাইড্ৰজেন অণু ভাঙি পেলাই স্প্লিটিং অফ ৱাটাৰ হৈছে, অক্সিজেন ৰিলিজ হৈছে, অ'কে। চ' লাইট ডিৰেকশ্যনত আমি কি পাইছিলোঁ, লাইট ডিৰেকশ্যন আমাৰ ক'ত হয়, থাইলাকইড। এণ্ড ইয়াতে আমাৰ কি ৰিলিজ হৈছিল, কি বনাইছিলোঁ আমি, ATP প্লাছ NADPH। ATP প্লাছ, ওপৰত লিখা আছে ATP প্লাছ NADPH, য'ত ইউজ হৈছিলে সেইটো আমি Kelvin cycle in the reduction of Kelvin cycle in the reduction of CO2 molecule কৰি পেলাই আমি কি বনাম, ট্ৰায়াছ ফছফেট, যোনটোৰ নাম কি, ট্ৰায়াছ ফছফেট মানে কি 3PGA, that means ফছফো মানে গ্লাইচেৰলডিহাইড 3-ফছফেট, অ'কে। সেইটো বনাই পেলাই আমাৰ লাষ্টত তাৰ প্ৰডাক্টটো কি হ'ব, গ্লুক'জ। উই আৰ মেকিং এ গ্লুক'জ, অ'কে। এণ্ড ডাৰ্ক ডিৰেকশ্যনত মনত ৰাখিবা ইয়াতে তিনিটা প্ৰচেছ হয়, কাৰ্বক্সিলেশ্যন, ৰিডাকশ্যন এণ্ড ৰিজেনেৰেশ্যন। কাৰ্বক্সিলেশ্যনত কি হয়, 3RUBP পৰা 3PGA হ'ব। চ' ইয়াতে ফৰ্মেশ্যন অফ কাৰ্বন বাই কাৰ্বক্সিলেশ্যন অফ ৰিবুলছ বিছফছফেট, অ'কে। ৰিডাকশ্যনত কি হ'ব, ৰিডাকশ্যন অফ ফিক্স কাৰ্বন টু বিগিন দ্য চিনথেচিছ অফ ট্ৰায়াছ ফছফেট, ফছফোগ্লাইচেৰলডিহাইড 3-ফছফেট। এণ্ড ৰিজেনেৰেশ্যনত কি হ'ব, চিনথেচিছ অফ ষ্টাৰ্টিং কম্পাউণ্ড RUBP, অ'কে। ইয়াতে 3টা ATP ৰিলিজ হ'ব, ইয়াতে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড ৰিলিজ হ'ব, 6 ADP ৰিলিজ হ'ব, ইয়াতে 6 NADP এণ্ড 6H+, অ'কে। ত' মানে ব্লাড হৈ আছে, মই দেখা পোৱা নাই ইয়াত, অ'কে।
দেন তোমালোকৰ লাইট ডিৰেকশ্যনত তোমালোকৰ নন চাইক্লিক প্ৰচেছ এটা থাকে, নন চাইক্লিক প্ৰচেছ এটা চাইক্লিক প্ৰচেছ। নন চাইক্লিক মিনছ কি, য'ৰ পৰা ৰিলিজ হ'ব সেইটো আৰু তাত ঘূৰি নাহে, ডেট ইজ নন চাইক্লিক। আৰু চাইক্লিকত য'ৰ পৰা ৰিলিজ হ'ব তাত ঘূৰি আহিব। মই কি কৈছিলোঁ যে যেতিয়া আমাৰ এণ্টিনে মলিকুলছ আছিল, এণ্টিনে মলিকুলছ ইট কুড বি তোমালোকৰ PS1 এণ্ড PS2। চ' ইয়াতে P680 মানে PS2ৰ কথা কৈছে, P700 মিনছ কি PS1ৰ কথা ক'লে। চ' PS2 এণ্টিনে মলিকুলত যেতিয়া আমাৰ ছানলাইট পৰিব, ছানলাইট ইয়াত আহিবহি, ছানলাইট আহিলে ই কি ৰিলিজ কৰিব, ৰিডাকশ্যন চেণ্টাৰ কি ৰিলিজ কৰিব, ইলেক্ট্ৰন যেতিয়া ৰিলিজ কৰিব, আৰু ইয়াতে মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি স্প্লিটিং অফ ৱাটাৰ হৈ অক্সিজেন মলিকুল ৰিলিজ কৰিব, অক্সিজেন আৰু হাইড্ৰজেন, দুটা হাইড্ৰজেন আৰু হাফ অক্সিজেন ৰিলিজ কৰিব। অ'কে, চ' P680 PS2 যেতিয়া কি ৰিলিজ হৈছিল, ইলেক্ট্ৰন, ওপৰতো কোনোবাই ধৰি ৰাখিব লাগিব, সেই ধৰি ৰখোৱা মলিকুলটোৰ নাম কি কৈছিলোঁ মই, প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ। ই প্লাছটো কুইনন ল'ব, দেন দুটা ইলেক্ট্ৰন ই ৰিলিজ কৰি পেলাই চাইটক্ৰম কমপ্লেক্স হৈ PC হৈ আকৌ PS1ত পাবহি। আৰু চাইটক্ৰম কমপ্লেক্সত কি হয় যে ইনঅৰ্গেনিক ফছফেট, PI মানে হ'ল ইনঅৰ্গেনিক ফছফেট, ইয়াৰ লগত ADP যোগ হৈ কি বনায়, ATP। ইয়াত কি বনাব, ATP। অ'কে, এতিয়া PS1ত আহিল, আকৌ ইয়াত যেতিয়া ছানলাইট পৰিব, আকৌ ইয়াৰ পৰা ইলেক্ট্ৰন ৰিলিজ হ'ব, ৰিডাকশ্যন চেণ্টাৰ কি কোনে ল'ব, আকৌ প্ৰাইমেৰী একচেপ্টাৰে ল'ব, ইয়াৰ পৰা FD হৈ NADPH কি বনাব, 2NADPH। আৰু ইয়াৰ পৰা যোনটো হাইড্ৰজেন আহিছিল, হাইড্ৰজেন ইয়াৰ পৰা আহি পেলাই দুটা ফটন লগ হৈ 2NADPHৰ লগত এড হৈ যাব। অ'কে, চ' ইয়াতে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ল বথ PS1 এণ্ড PS2 আমাৰ কি হৈছিল, ইনভলভ হৈছে। দেন ফটোলাইচিছ অফ ৱাটাৰ হৈছে এইটো, ফটোলাইচিছ অফ ৱাটাৰ মানে ফটোলাইচিছ অফ ৱাটাৰ, দেন অক্সিজেন ফৰ্মেশ্যন, অক্সিজেন হাফ O2 আমাৰ ৰিলিজ হৈছে। দেন ATP চিন্থেচিছ হৈছে, ATP synthesis, then NADPH synthesis occur হৈছে, NADPH synthesis, this one NADPH, right, and Z shape. So ইয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ, PS1 আকৌ প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ, মানে এইটো কেনেকুৱা নিচিনা হ'ল আমাৰ PS2, আমাৰ PS2 হ'ল, PS2 পৰা প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ ল'লে, আহি পেলাই PS1 পালে, আকৌ ই কোনে পালে, প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ। চ' এইটো আমাৰ Z টাইপ হ'ল নে নাই, এনেকুৱা জেডৰ নিচিনা হ'ল, আমি যদি উল্টাকে চাওঁ মানে, চ' ডেটছ ৱাই ইট ইজ কল্ড আ নন চাইক্লিক প্ৰচেছ। ডেট মিনছ ইট ষ্টাৰ্টছ ফ্ৰম PS2, অ'কে, টু ৰিলিজ 2NADPH। আৰু চাইক্লিক প্ৰচেছ এইটো হ'ল PS1, P700 মিনছ PS1, ইয়াৰ পৰা ৰিডাকশ্যন চেণ্টাৰ দুটা ইলেক্ট্ৰন ৰিলিজ কৰি পেলাই প্ৰাইমেৰী একচেপ্টৰ ল'ব, ইয়াৰ পৰা ই চাইটক্ৰম কমপ্লেক্স হৈ ক'ৰ পাবহি, ইয়াকো PS1 পাবহি। ডেটছ ৱাই ইট ইজ আ চাইক্লিক ফছফৰাইলেশ্যন। অ'কে, এইটো নন চাইক্লিক ফছফৰাইলেশ্যন, এইটো হ'ল চাইক্লিক ফছফৰাইলেশ্যন। চ' চাইক্লিকত অনলি PS1 ইনভলভ হ'ব, ন' ফটোলাইচিছ অফ ৱাটাৰ, ইয়াতে ৱাটাৰ মলিকুল ভাঙা নাই, ন' অক্সিজেন ফৰ্মেশ্যন, অক্সিজেন আমাৰ ইয়াতে বনা নাই, ATP চিন্থেচিছ ইয়াতে হৈছে, ন' NADPH ইয়াতে ফৰ্ম হোৱা নাই, ইয়াতে ATP হৈছে অনলি, ৰাইট, ADP আৰু ইনঅৰ্গেনিক ফছফেট মিলাই পেলাই ATP বনাইছে, তাৰপিছতে ইট ইজ এ চাইক্লিক প্ৰচেছ। অ'কে, বুজিছা? দেন এইটো C4 পাৰ্টে, ইয়াতে ইয়াৰ ইনিচিয়েল একচেপ্টৰ অফ, এণ্ড ইনিচিয়েল একচেপ্টৰ কি, ফছফৰিনল পাইৰুভেট অফ মিজ'ফিল চেল। অ'কে, এণ্ড দ্য ফাৰ্ষ্ট ষ্টেবল প্ৰডাক্ট অফ C4 কম্পাউণ্ড ইজ অক্সালোএচিটিক এচিড, যোনটো 4 কাৰ্বন কম্পাউণ্ড, মনত ৰাখিবা। C4 প্লান্টছ ইহঁতৰ কি আছে, C4 ক্ৰেনছ এনাটমি আছে, C4 প্লান্টছৰ আমাৰ কি থাকে, ক্ৰেনছ এনাটমি থাকে, এণ্ড মোৰ এফিচিয়েণ্ট দেন C3 প্লান্টছ। অ'কে, সুধিব পাৰে why C4 plants are more efficient than C3 plants. Okay, দিব পাৰে because the presence of Krebs anatomy, absence of Krebs anatomy, then mesophyll cell, আৰু এনেকুৱা দুটা অপশ্যন বনাই দিব। চ' কি লিখিবা, because due to the presence of Krebs anatomy, C4 plants have more efficient than C3 plants. Okay, so this is the diagram, and photorespiration কি কৈছে, it is a process which oxidation of organic compounds occurs by the RuBP carboxylase and O2 in the presence of sunlight. Ekita release hoy. Okay, this is a wasteful process, মনত ৰাখিবা। Neither this is the synthesis of sugar nor the ATP, rather results in the release of CO2, utilization of ATP. It requires photorespiration ত আমাৰ কি হয়, কেইটামান অৰ্গেনেলিজ আমাৰ ৰিকুৱাৰ্ড হয়, সেই অৰ্গেনেলিজ কেইটা কি হয়, ক্লোৰোপ্লাষ্ট, পাৰক্সিজম এণ্ড মাইট্ৰকণ্ড্ৰিয়া, মনত ৰাখিবা, ক্লোৰোপ্লাষ্ট, paroxysm, mitochondria, chloroplast, paroxysm, mitochondria, chloroplast, paroxysm and mitochondria. Okay,
এতিয়া আমি ধুনীয়াকৈ কুৱেশ্যন কেইটামান কৰোঁ এণ্ড দিছ ইজ তোমালোকৰ ডিফাৰেঞ্চ আছে C3 C4 আৰু তোমালোকৰ কেমৰ কি হ'ব ক্ৰাঞ্জনত আমি ক'ড প্ৰেজেণ্ট আছে কাৰ্বক্সিলেটিং এনজাইম ক'ড কি হয় RuBP PEP হয় ইয়াতে ৰাইট চ' ইনিচিয়েল CO2 একচেপ্ট হয় RuBP PEP ফস্ফোইনল পাইৰুভেট ফাৰ্ষ্ট টেবল প্ৰডাক্ট ইয়াৰ গ্লাইচেৰলডিহাইড গ্লাইচেৰলডিহাইড 3-ফস্ফেট এইটো হয় অক্সালোএচিটিক এচিড then photo respiration and typical yate example yase yate question to hol khudiboliga question hol which of the following is an example of C3 plant C4 plant or chem plant so enuka khudibo pare okay opuntia and pineapple etc these are the example of chem plant and C4 plant normally eto khude as a corn is a example of C4 plant mono rakhiba and which is a C3 plant what is the site of First question, what is the site of photosynthesis? As you all know, the site of photosynthesis is chloroplast. Yati hoy. Okay. Then, what is the main photosynthetic plant? Amar ki hoy chlorophyll A. Chlorophyll A amar lagiboy. Okay. Only antenna molecule keta amar beleg hoy. Baki duitate amar ki lagibo chlorophyll A. Then, light direction occurs. Light direction amar code hoy. Janone? Light direction amar code hoy. Grana code है thylakoid okay and stroma namar ki hoy dark reaction okay mone rakhiba then dark reaction stroma oxygen release during photosynthesis comes from korpora pau jetia ma photosynthesis hot ki hoy oxygen je release hoy 6O2 আমি যে লিখো এটো কৰ পৰা পাও ওয়াটাৰৰ মলিকুলৰ পৰা পাও ওয়াটাৰ মলিকুলৰ পৰা ভাঙি প্লাই 6O2 বনাই হয় নহয় that means O2 means water H2O next all photolysis মানে কি হয় photolysis মানে কি কলো water splitting H2O ভাঙি প্লাই তোমালকৰ half O2 plus 2H plus বনিছিল ন এটো কি হয় এটো আমি কি বুলি কও splitting of water by photolysis this is called the photolysis okay then question number 7 RuBisCO helps RuBisCO amak code help kore RuBisCO amak code help kore etu khodibo pare je carbon fixation ot amar ki help hoy RuBisCO then ATP is formed during ATP amar code form hoy light reaction mone rakhiba okay example of C4 plant already koisilu ki asil maize right this is the example of C3 this is the example of C3 P this is the example of C3 okay C4 plant question number 10 the C4 plant show high photorespiration low photorespiration no chlorophyll no stomata C4 plant se low photorespiration show kore mone rakhiba stroma helps in stroma code help kore amar gaseous exchange mone rakhiba important question pause koriba try koriba then opening of stomata occurs due to opening of stomata kyo karone hoy flaccid of guard cell or karone hoy ne turgid of guard cell or karone hoy dry guard cell or karone hoy ne dead cell or karone hol eto khube important question কিহৰ কাৰণে হয় যে টাৰ্জিড অফ গাৰ্ড সেল আমাৰ স্টোমেটা তোমালকে অলৰেডি পাইছা ন ৰ মেটেৰিয়েলছ অফ ফটোসিনথেসিস কি হয় ৰ মেটেৰিয়েলছ অফ ফটোসিনথেসিস কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এণ্ড ওয়াটাৰ নেক্সট কোৱেশ্চন প্ৰডাক্ট অফ ফটোসিনথেসিস প্ৰটিন গ্লুকোজ ফেট এণ্ড ইউৰিয়া কি হ'ব গ্লুকোজ photosynthesis main product key C6H12O6 that means this is the example of glucose right lagibo eto important question number 15 photosynthesis se ki convert kore heat of chemical loi kore niki light of chemical loi kore niki mechanical of chemical loi kore ne chemical of heat loi kore chemical of heat loi impossible because আমি heat low photosynthesis or heat low pele ami ki release koru chemical energy that means option B is the correct one okay then next question chlorophyll appears green chlorophyll ami kyo green dekho chlorophyll ok ami kyo green dekho important question
It absorbs green light. It green light absorb কৰে নেকি? It reflects green light কৰে নেকি? It emits green light কৰে নেকি? It stores green light. কৈছে যে ই absorb কৰিল নেকি? গোটেই green light খবা absorb কৰিল সেইটো কাৰণে দেখো নে ই গোটেই মানে কি সূৰ্যৰ পোহৰৰ সাতটা ৰং আহিব সেই সাতটা ৰঙৰ কি only green light to reflect কৰে নেকি? তাৰ কাৰণে দেখো নেকি? It emits green light. He নিজৰ পৰা emit কৰে নেকি? Emit মানে হল নিজৰ পৰা কৰা. Then stores green light. He green light store কৰে নেকি? কি হ'ব? It reflects the green light that আমাৰ যোনটো sunlight হয় তাত সাতটা ৰঙৰ পৰা ভিগিয়ৰ বুলি কওঁ ন সেই সাতটা ৰঙৰ green wavelength to he কি কৰে? It reflects the green light. That's why we see the chlorophyll appears green. Okay? So this is the question number 16. And question number 17, pause and try. Accessory pigments helps in. Accessory pigments amar code help kore respiration, light absorption, digestion and ATP breakdown. Light absorption. Mone rakhiba. Kelvin cycle. Question number 18. Kelvin cycle means ki C3 cycle. C3 cycle. Okay, duta C jota ase mone rakhiba aru C3 cycle eneke. So code hobo C3. Okay, question number 19. Photosynthesis rate increase with option A, increase light intensity, no carbon dioxide, darkness and low chlorophyll. Photosynthesis rate amar code increase hobo when we increase the light intensity. Jeti ami light intensity increase korim photosynthesis rate to increase hobo. Mone rakhiba photosynthesis rate of photosynthesis is directly proportional to the light intensity. Okay, jiman dim enake hobo. Question number 20. Blackman's law is related to car logot related hoy limiting factors. Blackman's law of limiting factors. Mone rakhiba. Then chloroplast contains ki hoy DNA only, RNA only, both DNA and RNA, then proteins only, both DNA and RNA. Then question number 22. ATP is called ki energy currency. Mone rakhiba. ATP is called energy currency. Which of the following is the energy currency? ATP, ADP, ki ATP. Question number 23. Photorespiration occurs mostly. Photorespiration amar code hoy only mostly C3 plus. Okay, mone rakhiba. Mostly boli koise. Which wavelength is more effective for photosynthesis? Photosynthesis karone kuntu effective hoy? Red. Okay, parisa iman khini. Okay, and question number 25. Photosynthesis mainly occurs in photosynthesis mainly amar code hoy janu ne ami photosynthesis code hobo green bostu hobo means green leaves. Okay, tune etale ekhinlo jodi sa keta question khudro koila koba. Okay, so photosynthesis amar complete hol. Photosynthesis or episode ami samita respiration in plants. Okay, respiration in plants. So respiration in plants says respiration ki hoy liberation of energy from body by chemical breakdown, gaseous exchange. Okay, chemical breakdown. Okay, so gaseous exchange occurs between environment or organisms through body surface, especially respiratory organs. It does not involve any chemical reactions. Respiration ami kono dhoroner chemical reaction or involve ami napao. So cellular respiration yate ki hoy? It is the chemical breakdown of food substrate mediated by the several enzymes to release the energy stored in the chemical bonds, right? And cellular respiration, aerobic respiration hobo pare and aerobic respiration hobo pare. Okay, aerobic respiration and anaerobic respiration. Anaerobic respiration in the absence of O2, aerobic respiration in the presence of O2. Mone rakhiba. Anaerobic, it is the absence of O2, and aerobic respiration, it is the presence of O2. Okay, glycolysis yat ami ki kore fermentation hoi pelai ki hoy electron transport chain and oxidative phosphorylation yate hobo. Okay, then yapra glycolysis pyruvate oxidation hobo, then yapra Krebs cycle, then terminal oxidation, aru yapra electron transport chain, then oxidative phosphorylation. Okay, glycolysis is common in both party. Yato glycolysis ase aru yato glycolysis ase. That means glycolysis is common in both
aerobic and anaerobic. Then overall cellular respiration eto C6H12O6 plus 6O2 6CO2 H2O energy কেটা ৰিলিজ কৰিব around 36 ৰ পৰা 38 টা ওকে তাৰ পিছতে ইয়াতে ইম্পৰ্টেন্ট আমাৰ হয় ৰেসপিৰেটৰি কোৱেশ্চন আমাৰ কি হয় ৰেশিও অফ ভলিউম অফ CO2 the volume of oxygen consumed volume of CO2 divided by volume of eto produce CO2 কিমান produce হয় by আমি কিমান consume কৰো oxygen this is called RQ RQ can be unity means 1 হ'ব পাৰে more than 1 হ'ব পাৰে less than 1 হ'ব পাৰে 0 and infinity okay RQ proteiner কাৰণে 0.9 fatsৰ কাৰণে একতকৈ সৰু ট্ৰাইপালমিটিনৰ কাৰণে 0.7 এটো ইম্পৰ্টেন্ট কৰিব পাৰে ট্ৰাইপালমিটিনৰ কাৰণে 0.7 organic acid একতকৈ ডাঙৰ carbohydrates 1 and anaerobic respiration কাৰণে infinite মনত ৰাখিবা okay then glycolysis already তোমালোকে জানা in the first step of respiration occurs in cytosol glycolysis কত হয় আমাৰ cytosol হয় common in both aerobic and anaerobic respiration given এটা কি লিখা আছে given by three scientists Embeden Meyerhoff and Parnas thus it is called EMP pathway okay কোনে দিছিল Embeden Meyerhoff and Parnas okay series of biochemical reactions in which glucose is broken down to pyruvate to release usable energy in the form of ATP then ki 6 glucose তাৰ পিছত hexakinase আহি পেলাই কি বনালে glucose 6 phosphate ইয়াতে কি বনালে phospho glucoisomerase এটো কি আমাৰ enzyme so ইয়াৰ fructose 6 phosphate then phosphofructokinase লগত ATP পৰা ADP বনালে fructose 1,6 bisphosphate ইয়াৰ পৰা দুটা aldolase এটো enzyme use হল সিহঁতে ইয়াতে আমাৰ দুটা পাৰ্টত ভাগ হৈ গল হল triose phosphate তিনটা কাৰ্বন ওকে যেহেতু fructose 1,6 bisphosphate ছটা কাৰ্বনৰ আছিল so ইয়াৰ পৰা NAD+ ৰ পৰা NADH+ আৰু H+ হল দুটা triose bisphosphate তিনটা কাৰ্বনৰ হল then the phosphoglycerokinase okay হেতুৰ পৰা তো triose phosphate বনিল তাৰ পৰা phosphoglycerate then phosphoenol pyruvate and then আমাৰ pyruvic acid release হল যোনটো আমাৰ তিনটা কাৰ্বনৰ ওকে অলৰেডি তোমালোকে পঢ়িছা আৰু জাস্ট কিনে চাই লবা ফেটো পাইৰুভেট এসিড আমি কেনেকৈ পাও ইয়াতে পাইৰুভিক এসিডৰ আমি alcoholic fermentation lactic acid fermentation absence of O2 presence of O2 কি হ'ব aerobic respiration so একটা চাই লবা reaction কেটা চাবা then pyruvate oxidation এটো চাবা so কিতাপৰে বস্তু এবোৰ ধুনিয়াকৈ চাই লবা then fermentation anaerobic কি হয় alcoholic fermentation and lactic acid fermentation already ইয়াত পাইছো so yate ethanol and CO2 produce hoy lactic acid are produced without evolution of CO2 okay involvement of CO2 nuha ko hiyote ki banai pyruvate okay then ya pora ki hobo yeast alcoholic fermentation example yeast aru yate muscles during various exercise okay that lactic acid formation so eto point to salaba important okay then electron transport chain এটো দিয়া আছে ধুনিয়াকৈ চাই লবা স্ক্ৰিনখন পজ কৰি পেলাই এবাৰ পঢ়ি লবা দেন পাইৰুভেট অক্সিজেন ওকে ৰেসপিৰেটৰি বেলেন্স শীট এটো চাই লবা টোটাল 30 ATP কেনেকৈ হল এটো চাবা দেন ক্ৰেবছ সাইকেল কি হয় এটো পাইৰুভিক এসিড হনে ইয়াৰ পৰা এচিটাইল কো এলডিহাইড এচিটাইল কো মানে H2O ললে হল ইয়াৰ পৰা কি বনালে সাইট্ৰেট তাৰ পিছতে আইসোসাইট্ৰেট দেন ইয়াৰ পৰা আহি আকৌ কি বনালে হি সাইট্ৰেট মানে এটো কি হৈছে তোমালোকৰ সাইক্লিক প্ৰসেস ৰাইট সো yate which is also known as tricarboxylic acid TCA cycle বুলি কোৱা হল citric acid cycle বুলি কৈছো যত ধুনিয়াকৈ চাই লবা okay so question লৈ যাও যে প্ৰথম question ছ glycolysis আমাৰ কোড হয় বুলি কলো cytoplasm okay glycolysis আমাৰ কোড হয় cytoplasm okay পেজটোত চাই লবা and Krebs cycle আমাৰ কোড হয় matrix of mitochondria post কৰিবা try কৰিবা power house of cell কাক বুলি কও mitochondria কো মনত আছে yes then aerobic respiration requires
Aerobic respiration কি লাগে আমাৰ aerobic respiration oxygen লাগে anaerobic in the absence of oxygen anaerobic in the presence of oxygen aerobic. Then anaerobic respiration occurs without anaerobic respiration occurs without oxygen. Oxygen আমাৰ কি নহয় ইউজ নহয়. Fermentation কি produce হৈছিল fermentation produce alcohol. Fermentation আমাৰ alcohol produce হৈছিল. Pause কৰিবা স্ক্ৰীন pause কৰিবা ট্ৰাই কৰা. End product of aerobic respiration end product কি আছিল CO2 আৰু water. Energy currency of cell বুলি আমি কাক কওঁ ATP. Glycolysis কি ব্ৰেক কৰে এটা অপচন ডি DNA. Glycolysis আমাৰ কি ব্ৰেক কৰে Glycolysis glucose. EMP pathway মানে কি আছিল EMP pathway মানে আমাৰ কি আছিল EMP pathway Embeden Merhoff and Pardas pathway কি আছিল Glycolysis. Then electron transport chain occurs in electron transport chain আমাৰ কোড হয় Christie মনে ৰাখিবা. Respiratory quotient means কি আছিল the ratio of CO2 release divided by O2 oxygen consumed. এটো আছিল CO2 by O2 ratio. Then next maximum ATP produce আমাৰ কোড হয় aerobic respiration. Maximum ATP aerobic respiration AA এনেকে মনে ৰাখিবা. Anaerobic respiration in muscles forms কি কৰে anaerobic respiration muscle কি form কৰে তোমালোকৰ lactic acid. Anaerobic lactic acid just পঢ়ি আহিলো. Common respiratory substrate কি হয় আমাৰ glucose. সবতে glucose use হৈছে. Then respiration কি release কৰে energy. Cytochromes কি হয় Cytochromes are involved in ETC electron transport chain. ATP synthesis mainly occurs in our ATP synthesis electron transport chain. Glycolysis yields net আমি total কেটা পাও glycolysis yields net দুটা. এটা হল total ATP কিন্তু glycolysis দুটা. Then question number 45 complex oxidation of glucose occurs in code হয় complete oxidation of glucose আমাৰ code হয় aerobic respiration. Then respiration আমাৰ code হয় respiration occurs in plant only animal only all living cells bacteria only code হ'ব all living cells. Alcoholic fermentation code হয় yeast human muscles roots and leaves code হয় alcoholic fermentation yeast. Next question oxygen is final acceptor code হয় glycolysis etc Krebs cycle and fermentation code হয় etc. Respiratory enzymes are mainly present in respiratory enzymes are mainly code present থাকে mitochondria. Question number 50 respiration number কি convert কৰে already মই কৈ দিছিলো respiration কি কৰে chemical ৰ পৰা energy লয় মানে chemical ৰ পৰা light energy. So this is all about your respiration in plants. বুজি পাইছা photosynthesis respiration this is এটো তোমালোকৰ revision type হৈ আছে হয়নে সো ধুনীয়াকৈ চাই যাবা. Plant growth and development important plant growth and development ইয়াতে কি আছে চোৱা so growth and development চাই লবা ধুনীয়াকৈ growth and development কি হয় plant growth generally কি কৰে then primary growth secondary growth all phases কি meristematic phase elongation phase maturation phase এইকেইটা phase থাকে right. Then the condition of growthৰ কাৰণে আমাৰ কি condition আছিল growth হ'বৰ কাৰণে যে আমাক water লাগিব then essential nutrients লাগিব
then optimal temperature অলপ দিব লাগিব, then environmental signals লাগিব, then oxygens. Ekta these are the conditions for key essential for growth. Then growth rate, arithmetic and geometric দুটা পাইছো. arithmeticত কি হয় অলপমান ওপৰৰ পৰা আৰম্ভ হয়, ওকে সো এইখিনি গ্ৰেড থাকি পেলাই তাৰ ওপৰৰ পৰা হয়, কিন্তু যোনটো আমাৰ geometric growth একদম জিৰোৰ পৰা হয়. প্ৰথমে leg phase আহিব, then exponential phase আহিব, then stationary phase. Stationary phase means কি এটা straight path যাব, ওকে সো ইয়াতে এটো ইয়াৰ ৰিঅ্যাকশন হয় LT = N0 + RT আৰু ইয়াতে W1 = W0 e to the power RT. এটো হল absolute growth rate measurement and comparisons of total growth per unit time. Relative growth rate কি হয় growth of given system per unit with express of common basics. And development in plants আমাৰ কেনেকৈ হয় এটো দিয়া আছে. meristematic cell divide হৈ পেলাই new cell বনালে, then expansion of growth হল, enlargement হল, differentiation of maturation হল, mature হল, then senescence হৈ পেলাই কি হল. senescence means বুঢ়াপা হল, মানে aging হোৱা বুলি কয় ন, সেইটো লাইক তাৰপিছত কি হ'ব death. Then plasticity কি হয় ability of a plant to follow different pathways and produce different structures in response to environment. For example heterophyly. তলো খুদিব পাৰে plasticity example কি হয় heterophyly মনত ৰাখিবা. Then heterophyly কি হয় this is a phenomenon of appearance of different forms of leaves on the same plant, like a buttercup due to a different environment. Okay, so plant growth regulators auxin আছে, gibberellin আছে, okay FW Wente দিছিলে ইয়াতে, cell enlargement হয়, apical dominance হয়, cell divide হয়, inhibition and abscission হয়, induce parthenocarpy. Induce parthenocarpy কোনে কৰে সুধিব পাৰে induce parthenocarpy. So indole 3 acetic acid 1AA, যোনটো 1AA ইয়াতো লিখা আছিল এটো চাই লবা. Then gibberellinৰ কাৰণে E kurosawa জাপানিজ আছিলে E দিছিলে, so cell elongation হয়, breaking dormancy, early maturity, seed germination কটা কৰিব পাৰে. Then cytokininত kinin and zeatin আহে আমাৰ, Skuggen Miller দিছিলে physiological effect আহে ইয়াতে. Then cell divide and cell differentiation হয় ইয়াতে. Then essential for tissue culture কাৰণে কোনটো important কৰিব পাৰে. Then nutrient of promote nutrient metabolism কোনে কৰে কৰিব পাৰে, that is cytokinin, okay আৰু এটো হল zeatinৰ structure এটো দিছো. Then ethylene physiological effect ahe, then yate it has both promoting and inhibitory functions. Promote apical dominance kone promote kore ahibo pare, food ripening and senescence kone sahay kore etu ahibo pare. Then abscisic acid tumalokor bud dormancy, leaf senescence, induced parthenocarpy aru etu induced parthenocarpy. So ekta saloba, so differentiation, redifferentiation and redifferentiation ki hoy, okay ধুনীয়াকৈ চাই ল'বা ইয়াৰে ডিফাৰেন্স কৰিব পাৰে. সো কোৱেশ্চন নম্বৰ 51 কি আছে গ্ৰোথ হৰমোনছ ইন প্লান্টছ কি হয় গ্ৰোথ হৰমোনছ আমাক কোনটো কয় অক্সিন, ওকে কোৱেশ্চন নম্বৰ 52 অক্সিনে কি প্ৰমোট কৰে আমাৰ সেল ইলংগেশন, অলৰেডি কৈছো সেল ইলংগেশন ৰাইট. দেন এপিকেল ডমিনেন্স কি হয় আমাৰ এপিকেল ডমিনেন্স ইজ ডিউ টু কোড হয় এপিকেল ডমিনেন্স আমাৰ কোড হয় অক্সিন, এপিকেল ডমিনেন্স কোড হয় অক্সিন. দেন জিবাৰেলিনে কি প্ৰমোট কৰে স্টেম ইলংগেশন, জিবাৰেলিনে কি কৰে স্টেম ইলংগেশন. দেন সাইটোকাইনিনে কি প্ৰমোট কৰে সাইটোকাইনিন প্ৰমোটস সেল ডিভিজন. দেন কোৱেশ্চন নম্বৰ 56 কি আছে এবিএ টোক আমি কি বুলি কওঁ এপসাইসিক এসিডক আমি কি বুলি কওঁ স্ট্রেস হরমোন আছিল কিন্তু স্ট্রেস হরমোন এপসাইসিক এসিড এটো স্ট্রেস হরমোন স্ট্রেস এবিএ. নেক্সট question number 57 ethylene আমাক কোড হেল্প কৰে fruiting and ripening ethylene. question number 58 gaseous hormone আমি কাক কো ethylene ই গ্যাস প্ৰডিউস কৰে হেতু কাৰণে পকে সোনকালে.
Question number 59. Seed dormancy কোনে cause কৰে abscisic acid seed dormancy চাইলবা লিষ্টখনত আছে cytokinin কি ডিলে কৰে হিহঁতে cytokinin আমাৰ কি ডিলে কৰে senescence মানে সোনকালে বেয়া হোৱাত কিছুমান যে বস্তু আমাৰ বহুত দিনলৈ থাকে তাত আমি দোকানে কি ব্যৱহাৰ কৰে cytokinin হল যাতে আমি বহুত দিনলৈ থাকে যোনটো আমাৰ হেলথৰ কাৰণে বহুত অপকাৰী হল Question number 61. Natural auxin আমাৰ কি হয় Natural auxin আমাৰ কি হয় indole acetic acid then bolting is promoted by 62 bolting আমাৰ কোনে promote কৰে gibberellin মনত ৰাখিবা gibberellin এ bolting কৰে then fruit ripening কি আছিল fruit ripening আমাৰ কোনে কৰিছিল ethylene right ABA আমাৰ কি কৰে কি cause কৰে abscisic acid এ আমাৰ কি কৰে stomatal closure কৰে stomatal closure কোনে কৰে ABA মনত ৰাখিবা এটো ইম্পৰ্টেন্ট then auxin is produced mainly auxin amar ki produce kore mainly shoot apex well auxin code produce hoy shoot apex gibberellin helps in gibberellin amar code help kore gibberellin seed germination question number 67 hormones promoting lateral bud growth ki kune lateral bud growth ki kore promote kore cytokinin right so question number 68 hormone responsible for leaf fall গছৰ পাত যে খৰে কাৰ কাৰণে খৰে কোনটো হৰমনৰ কাৰণে খৰে ethylene সোনকালে পকায় বুলি কৈছে that's right question number 69 root initiation is promoted by root initiation কোনে promote কৰে auxin plant hormones are also called post কৰা try কৰা plant hormonক আমি কি বুলি কওঁ plant growth and regulators যোনটো আমাৰ চেপ্টাৰৰ নেম সো আজিৰ কাৰণে তোমালোকৰ প্লান্ট ফিজিঅলজিত একেটা কোৱেশ্চনছ আছিল সো আশা কৰিছো বুজি পাইছা যদি এইখিনিলৈ চাইছা লাইক কৰিবা শেয়াৰ কৰিবা এণ্ড সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা ইয়াৰ পিছত আমি ট্ৰাই কৰিম হিউমেন ফিজিঅলজি তোমালোকৰ কমপ্লিট কৰাই দিবৰ কাৰণে উইথ MCQ যাতে তোমালোকে কোনো ধৰণৰ প্ৰবলেম ফেচ নকৰা পিছলৈ ঠিক আছে সো কিবা যদি তোমালোকৰ ডাউট থাকে প্লিজ কমেন্টত জনাবা এণ্ড যদি শেষলৈ চাই আছা এণ্ড ভালকে পঢ়া এক্সাম সোনকালে হ'বই তোমালোকৰ 7 তাৰিখে হনে সো চাই থাকিবা ঠিক আছে থ্যাংক ইউ